wesayitsheni kabuhlungu ngesibhamu ngixolele wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele kabuhlungu ngesibhamu bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje kabuhlungu ngesibhamu wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele kabuhlungu ngesibhamu bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje kabuhlungu siphothekile sishayile ngemali esheshayo akekho neplani siyaplaki ndishiselwa igazi kwakuyimini uTeboga abanye ngisabaza amagama athi uTeboga ngemkhaphisi edladla lakhe kuzohlangana nami no-forward wami ngithi asambe achoose macala masifike edladla lakhe athi ngimlinde ngaphandle aphume ngespeed endlini athi kustetakcava 9mm uvisha isibhamu sethayima lakhe selokhu ngazalwa angazi ngayibamba lensimbi anginike sona ngitshela ukuthi ucela sibanjwe umini according to the plan sasiyokhomba emakhoneni and since mina ngiphethe intshiziyo ngidila no-Wallace badlula-ke abantu sayithatha le mali basala bekhala sasibani sinandaba uzogcwala madala sinasikhathi badala waphuma umphakathi bafika bohata sayishaya le rani sajampa amahlathi liyashuvala saqala sasaba sakhala nontwana sabamba makhanda sathwala nezandla sisifuna ukuthandaza sothini ekhaya ngifuni ukubanjwa indaba iyajamba sahamba sochaza silalanga emakhaya kusebusuku wendathi sibuyelwa i-hour seyisola-ke manje siphethe le mali sohlukaniselani kuplastiki omnyama inkinga sembani kuzophela umngane sobanga le mali indlela ngibuka ngayo kaze ucabangani yime ngiphethe isibhamu bamasha botime saqala ukukhathala sifuna nokulala uyangigrosa untwana ubaleka nemali ngamlanda-ke life lento uyenzelana kanginiki no-half ngizomthembelani ngizomyekelani phethe isibhamu kodwa angazi nokuthi sibana kanjani ngibe ngimkhomba ngimbuza uyabona ukuthi ngijwayela ngibe ngishintsha semthami ngimpuce nemali ngimguqise phansi kanti ngiphuthi ngizopressa u-click babeduleka ikhanda wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele kabuhlungu ngesibhamu bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje kabuhlungu ngesibhamu wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele wesayitsheni ngixolele kabuhlungu ngesibhamu bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje bengithi ngiyamthusa nje kabuhlungu ngangilokhe ngiduduza ngithi angiyena umbulali esandleni sami ngiphethe isibhamu endisengiselwe igazi sokwenza njani ngalesidumbu esilana eceleni kwami noma ngivele ngithathe imali kuplastiki ngibaleke nayo akekho ozongisiza kule situation ngiyi-one ifoni kaTeboga iyaringa ama-miss call awu-9 ama-message ayifanqa elako-39 ayikho into engangizoyenza vele kwasekuphelile ngami sadidekile kanjalo kanti khona ongibonayo ngathi ngiyazama ukubaleka kwaba khona ungivimbayo wonke umuntu usebuka mina kugcwele umphakathi akuphelanga naminithi kwabe sekufika bohata bangifake evenini bengiyise eprizini I didn't mean it sengilokhu engixolisa sekushe nelizwi ngikhokothwa izinja bedriver ngespeed bengibiza ngenkinga mphakathi uphephile wena mfana usathaphi lesibindi bethi sikhambisa leni ncome ngalento yenzile mfana mele sikuncome belokhu bengimakethe inhliziyo yami icobe ke ngiqatha kinyembezi ngibheke phansi ngivele ngobe ekhanda kuduma abazali baTeboga bazothini nonembeza ufakazela ingqondo khona ngimoshile endokubuhlungu ngeke ungisize usorry ngavele ngaquleka ngaphaphama stocks Nkosi enkantolo bengicela unginike ipay sesemncane I don't wanna roll in jail ngaboshela irobbery neme imali impande yesono ngempela
please let me go. Oh, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele. Abuhlungu ngesibhamu, bengithi ngiyamthusa nje, bengithi ngiyamthusa nje, bengithi ngiyamthusa nje. Abuhlungu ngesibhamu, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele. Abuhlungu ngesibhamu, bengithi ngiyamthusa nje, bengithi ngiyamthusa nje, bengithi ngiyamthusa nje. Abuhlungu ngesibhamu, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele, wesayitsheni ngixolele. Bengithi ngiyamthusa nje, bengithi ngiyamthusa nje, bengithi ngiyamthusa nje.